Sing tawang jadi dengan mobil. Coba tunang gitu. Ya. Gimana sekarang? Ini nih lo lagi ngejar. Berani sini ngejar. Karena WC-nya bedik gitu. Antri gitu, campur gini, jani nepuk. Iya, mau kebler, tunang nih tahu nih wani. Jangan, jangan, jangan. Itu ada raksasa di situ. Gimana? Lap-lapan, Banjar Ubud. Desa Lap-lapan, Kecamatan Peji. Lih, lih. Oh, iya, kena nih. Apa, apa? Kabupaten Pengosekan. Lihat aja kudanya nih, kakek. Ini baru wani. Macam-macam, kata ada. Cuman jangan. Ini cuma wani, kata dia. Nih, bawa kayak gini. Nih, nih. Nih. Langsung dan juga kaplak. Pesawat dia. Pesawat. Hai, hai, hai. Wong lagi nyesak lagi. Weh, aduh, ini genit kena lagi ya. Nah, pulas, kena pulas. Eh, eh, weh, weh. Eh, udah, sudah, udah, udah. Eh, jeg apiah. Luar biasa niki, Calonarang pemecah rekor muri terlama, terpanjang dalam sejarah Calonarang. Mula tenget, tongos tenget. Betena nak ilang makelor tukar. Dini bondres makelor ngantosan. Menoin Calonarang koneng besar. Enten biang, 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 biang. Kenapa? Nak mati. Diseken, dan mati-matian. Adane bangke-bangkean, di bangke bangun sing tahan. Niki ya santai, lega aja ya, negak, santai, ke seni. Aduh, oh, liwak, oh, liwak, liwak. Salingan liake manteke. Ningehangin berepot. Tapi raga astungkara, atas doa leluhur sareng sami, semeton titiang iriki pamekas Lap-lapan prasida ngaturang ayah sane mangkin titiang prasida ngiring Ida Betara nampak pertiwi, astungkara jagat duene sami rahayu rahajeng. Di Bali bencanane be sing karuan-karuan, di TV beritane be model-model. Ditu joh bedauh. Cicing nganten. Resepsi. Bo nempo-nempo Bali, anak apa di Bali ni cicing Natal. Bo biasa. Jelemane kapat Natal. Di Bali tu. Cicing di tumpak kandang aken, wah, mabaju, maudeng, ajak ngorta, adane jaya. Ane ngelahang adane sengak. Luungan adan cicing ni kan adan ane ngubuh. Cicing ni ngamah ati. Dengan kilo awai, ane ngubuh gerang. Gumi tu. Bakal raga di Bali tiang kenal ni hidup di Bali napi? Unik. Kewala bencana mangkin hati-hati, uga niki. Di Tabanan, di Manjange montor anyut. Mobil parkir anyut. Pura lain. Uyah belabang. Mangku sedang luung meleneng. Oh, aku dia bedak, aku ni pura ni lah. Ada orang jadi sing kenepan bencanane, pura bisa hanyut amat. Ida Betara harus dilatih berenang dengan air deras. Bila perlu, yen purane ngoyong di samping tukade, dibekali dengan pelampung. Karena raga berpikir nih, bencana nih, bencana apa sebenarnya? Kali tak hujan 2 hari 2 malam hujan tuh nih. Karena di Bali ini kan mula tenget, bumi ini tenget. Purnama bisa ketemu ngajak Galungan. Bukan beda Nyepi ketemu Tumpal Adat. Ada Nyepi ketemu dengan, napi aranne, Buda Kliwon. Ada Nyepi ketemu Saraswati. Ada Purnama ketemu Saraswati. Kayang niki Galungan ketemu Buda Kliwon. Kayang niki. Oh. Uga pas tenget nika, tenget saja nih. Jumah tiange Nyepi. Cuma purnama hampir setiap purnama. Karena nepi ketemu purnama hampir setiap purnama. Hampir masih purnama ketemu tilem setiap purnama. Karena ané ngayabang di Pura Puseh, Mangku Wayan Tilem. Asal bepurnama ketemu tilem gitu. Nah, bumi Bali, orang bumi Bali, makanya makin Gedé Nyoman, Ketut, Wayan, tetap harus eksis. Nah, di Bali nih, makanya ucap bumi Bali, madan Bali, apa Bali, nak kéngkén Bali, apa misi Bali, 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 bat apa liu isiné, isin Bali ini papat banten adat lelanguan idep. Nak Bali harus tetap nganggon banten, nak Bali harus tetap ngelah adat istiadat, nak Bali harus tetap ngelah prinsip seni, dan nak Bali harus ngelah prinsip harus mengajekan seni budaya warisan leluhur. Nah, jadi zaman jani itu panak jauh nih. Orang ngajar ngigel gitar aja, Bang. Orang ngudiang-ngudiang kerauhan selalu. Rumahnya ada ngigel barong, nak sing bisa ngigel, asal ngigel gede, asal kenyang ngigel kerauhan. Zaman jani tuh cepet sana. Rumahnya itu kerauhan di tuan itu. Ibu, ibu. Kondisi gitu sing nyak sadar, yang ibu sing main aji gitu ya. Aji. Lain langsung sebut. Nah, soalnya jadi kerauhan nih. Jenik-jenik kerauhan nih. Terus mari SMP kerauhan. Masih mari SMP, panak jani tiap hari kerauhan. Asal sing baptis kerauhan. Ping kelas apa namanya? Memunyi sing panak jani itu. Panak sampi lo. Panak jani asli, panak sampi karena méméné ugan melahirkan hepatitis, sakit kuning. Sing dadi ngenyonyonin ngomong dokter. Pak Sengap, ini ibunya hepatitis, nggak bisa menyusui, harus anaknya jangan dikasih ASI dulu ya, kasih susu saja. Wih, balik ke supermarket beli susu saja sih itu. Mana ada susu Bendera, susu Dempo, susu saja sih itu. Nggak ada, Bu Dokter, susu saja. Susu apa yang panggil tadi? Sapi. Uling satu hari ngamah susu sampi kanti 5 tahun, jadi jeg umur 12 tahun tersampi sekarang. Aja ngomong itu, gua makan deh. Gitu. Nah, kalau kéweh ngenang generasi raga di Bali, yang sing diproses dari sekarang, generasi-generasi di Bali harus memiliki generasi-generasi yang cerdas. Kéngkén carané cerdas, mulai dari dalam kandungan. Pang kuda nak Bali mengalami proses kelahiran. Pang pitu. Nah, Bali itu pang pitu. Besik lekad dari nafsu pertemuan antara kama bang lawan kama petak terjadi pembuahan. 6 bulan kandungan, ya ini upacara magedong-gedongan lahir pertama. Lahir kedua, lahir dari rahim, pes. Enak acara dapetan, iya dapetan lekad. Ketiga, lahir dari puja sulinggih melalui upacara mabunga-bunga matelu bulanan, itu lahir lah adan makhluk sekondén matelu bulanan nak cerik di Bali sing dadi gaénan adan. Tuh, jani uli kelabasang ya adan. Baru USG, wih, makatik, makatik, makatik. Purnama adan. Tiba-tiba lekad, hilang adéné purnami dadi. Oh, men ya purnama purnami, mani makeneh luung nasib dan namané. Pi makatik, makatik, di sukla, enak di sukla. Lekad ada sukli dadi. Nah, ini repot. Nah, kalau yén sing dén mah apa kepus pungset untuk kamuan, yén sing dén mah 2 bulanan sing bang enak adan, nyaman jange madan si Tompel, di subuh lekadé mencemplok di dalam si Tompel, adané Tompel. Itu ada nak Bali juga. Blos, lekad di jalan-jalan, dicelos. Tujuan rumah itu I Putu Indira Nata Prawira Ningrat Ningsih Ningrum Kusuma Dewi harum mewangi sepanjang hari 14 hari di rumah sakit. Bunyi nengokin ngemang adan besik-besik. Pekané ngemang adan, misané ngemang adan, mindoné ngemang adan, bapané ngemang adan, pamané ngemang adan, matuané ngemang adan, wané ngemang adan, bibiné ngemang adan, bang Putu Indira Nata Prawira Ningrat Ningsih Ningrum Kusuma Dewi harum mewangi sepanjang hari. Yén to gén sambat besik ngajak ilmu di pura, awahi iya. Makanya jadi niki, lah di Bali nak simpel-simpel, Tompel. Jadi lah Tompel. Nggih, niki apa? Sampun kiap. Saya lebih kiap dari Anda. Saya bukan dulu bangun. Lihat kita berkeliaran di sini. Ya. Ring Sregong Sanggar GTA. GTA nggih. Nggih, GTA. GTA nggih. Nah, sekenang anaké ngorin apa? GTA. Griya Taman Angsokan. Juara satu Festival Gong Kebyar di LA. Lingkungan Angsokan. Nah, gambar ini pungut balik. Ah, Ben. Lu bangun kok. Oh, good. Bok kenyel. Bok kenyel. Calonarang tertib. Tertib. Tertib sing sing dia. Sing celep kedidian, pesu kedidian. Enak. Begitu. Tiga udah 70 cina mati gitu. Lu. Ih, boleh ibi nak mati bangun mau kenyang mau ya ini bangun stop stop belum belum mati ya. Tuh ada-ada bangké sadar diri. Cuma jangan bangké mulai ada. Ini sih kalau Ih, di rumah sakit mati lah aja ke mulai. Mémék dompél, mémék dompél beda betul. Nomor sia, nomor sia. Nomor sia, angkat deh. Bener kan? Terus? Ben, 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 ben. Terus? Ben. Oh, siapa sih mulai? Mulai, baru mati di rumah sakit sih mulai aja. Oh, saya mulai di jalan. Eh, lo di rumah itu orang sombong mati nih. Ada gitu. Dan ajak timpal ajak masuk belum SD gitu. Iya lah. Ini gara-gara apa dah? Ngilinin kuping dan belum siap. Tadi bisa mati? Sedang Petra. Oh, sombong aja orang itu. Sombong dengokin mulai ini pas ngerikes tuh pas nyirama. Oh? Kasa abang, amplop abang, pejati abang, petakut sekali. Kita apa ya? Dia nak mati, kayak gitu udah sombong. Gawat baju ngomong dija cing ngigel né gumi inan ririh né. Gumi lén. Di satu-satunya gumi tongos besik kalau dua wilayah. Jejeng jauh né dini peliadan. Awak-awak ngomong. Oh, kentek juga saya. Ngomong liak sih. Liak. Ini ngomong liak ini mati ngomong ini. Ini saya. Lumajang kena mati, tanem aja. Kayak jani sementé-menté. Padahal gua nanam tuh musim hujan. Sementé. Sing menté, kapan jauh gua nanam, saya masih bin siang-siang, sing masih menté. Dia malah ngaji dong. Kenapa nanang ci sing menté? Karena kan tanem ci, nanang ci mati. Sekarang hidup nanang ci, tanem ci menté kok. Kamu kena coba nanang ci tanem. Ci, ci, nanang ci, kita tanem ci. Nanang ci hidup. Monyet ci, mula mati gitu. Iya. Keningan untuk ibu-ibu kuat ci megané. Kuat nah iya nggak burung sih. Sing itu mundur. Cang itu nguyuk. Aduh, bebah, aduh, ngorok itu. Cak ada cak celeng mau ngorok. Bener, Ci, pindah. Sing tahan, sing tahan, cak itu. Jangan cegerong ibu kan gitu. Diragu, iya lah, pulau di, iya, besar. Cang itu pulau di parkir. Hah? Nah, bunda mobil lu, bunda mobil. Cang itu, Pak. Aduh, orang. Belakangan, Ci, cang maluan, cek liu, sana ada pancoran. Nang ngejar sampai mobil. Ci, ci, malah ngejar. Cang mobil tu nak misi kéné, nah, apa dah kaca nako tu? Oh. Ngeselam lo, apa dah tu? Ribet, ribet. Ah, ribet. Begitu. Dong cang sedawa aja di tengah mobil. Coba buka aja gitu. Ya. Gimana sekarang? Ini nih lo lagi ngejar. Bentar, ini sih ngejar. Sana WC-nya gedé gitu. Ngantri gitu, cang begini, cang di nepuk. Iya, mau kebler, tunggal, saya tahu nih, waduh. Tuh, jangan, jangan, jangan. Itu ada raksasa nih. Baru aja kalau nepuk ini, kamu, kamu, kamu. Jenglot ada. Jenglot apa? Jenglot bulu ini gede-gede, gede-gede. Jenglot bulu. Hebat lu, Upi. Wah. Ijo ci ngalih WC sing ngidang ngencal dini gitu. Nak luluh ngelewat, konyang nyepit bau. Ini kali yang Ya, nak lo tuh mula sing tahan ya ngencal. Tadi gitu? Beda aja nak mau, nak muani tuh pasti tahan. Tadi tahan? Karena mau selang. Eh, nak lo ini sing tahan? Anggo sumur, anggo keluar ya. Tapi urusan perut, nak muani lebih emosi. Tadi gitu? Nak lo lebih sabar. Tadi tahu aja? Iya, karena nak muani itu pasangnya besuan lo. Iya, nak lo? Nak lo tuh di tengah lo lah. Pas kena lo. Di sini. Ya, nak lo, nak kewah, nak wangi, ya, nak lo, kan pedih tu. Dan ci macam-macam aja nak lo. Tu baru cang pesu ibu-ibu tu kedék tu. Apa kan dia ada cikal, cai? Apa? Bungut cai satu itu. Wah, kena, wah, gitu bungut ni, gitu bungut ni. Cang pasang cang kadang yang ni mamikih je, benyah je, weh. Tapi tu masih ada. Bila apa cang mai cang orang ngigel, orang hina, bungut lagi hina. Sing hina, sing hina, ya mentakon cang baru deket itu, Bang. Pak, Pak. Di Pak ni bungut manusia ni, dia. Ini lebih semua kata. Jajal ni, cang kadang uling jalan, kadang baru uling ngigel, uling kéné tu, bayar tu. Jepas putih kéné lewatan. Apa dah ni, padang tu jumlah tu. Dewata. Kau ni mengangin tu, apa dah, kayak maya tu. Maya. Jep macam pun itu, sing ngidang mai, Pak. Ulung, Pak, jangan ngigel, pakai ngelap-lapan. Bang yang lewat, sing ngidang, Bos, ini udah kecelakaan. Curah, Pak, yang pelambat deh. Sing ngidang, ni ada kecelakaan, sing ada ngakuin, langsung tengah ini. Oke. Dia ni, ada sama, lo, singkat ini. Oke, deh. Ulah, ini, Pak, ini. Dia keluarganya gitu. Langsung buka jalannya. Onyo berterima kasih. Apa onyo berterima kasih? Onyo bincang kedék. Di kedék. Ini tabrak cicing. Ini tabrak? Cicing. Cicing aku. Keluarga nih. Cicing keluarga. Cicing. Cicing dia punya jahit. Cicing. Berarti ini cicing masih. Masih motornya kedék masih berarti. Cang dini busan mengkelo di tenan di jembatan tu. Itu mana ini nih? Ah, beli. Oh, beli mangga. Kalau yang lewat itu macam-macam. Ida kakiang nelpon bunyi jam 4 sore, ke kuda ke pura ngap. Yang sekitar jam 11, 12-an, oh, berangkat saking, oh, meneket jam tak banget, masih tuh di jembatan Bedeng, kita ngebel, gitu. Ke jam Bedeng, telepon, yang gua di jembatan, telepon, ini kainnya ngebel. Ini motor. Ini motor. Cerita itu bojog. Bojog apa motor? Motor. Oh, kan motor. Bisi bel. Hah? Titit gitu. Tuh, dan mau anu ngebel. Titit, sing nelpon. Dini itu ngebel. Titit. Eh, titit, buat coba balik ya. Nih, titit gitu. Sing idang. Sing nih. Cang gandeng. Kalah ban ini di sini. Jangan mau kadang emosi di semangat. Ingat kan? Ada kurang di kepekan. Ingat kan? Jam di peken nyenyi san. Iya, iya. Kongkon meli buah angon mani nginep di Betara di pura. Beli buah mana, Pak? Mana, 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 mana? Beli buah. Buah apa kita beli? Ada sih beli buah lokal. Apa beli? Maunya semaga Cina. Eh, Pak Ji sombong. Mana Ji adi-adi terkenal sombong, Ji. Sing sombong. Ingat. Demit adane. Adi demit dah. Semaga Cina luwung. Di luwung semaga masem nih, semaga Cina adane. Maksud Ji ingat. Asal lama nyipitang mata. Oh, tapi kurang sakti. Sakti ingat. Bisa juga dari bulan. Ini bisa apa? Tuan kan puncak karya. Oh? Rumah di Pati. Iya. Yang dua. Ini mak jual, mak, kenapa aku durian nih? Durian. Ngocok gitu ya. Tapi ini berkadang penyangatan kita kuasanya. Apa katanya? Jaga pekan. Oh. Itu beli buah, mau nyimpen di pura. Iya. Nih, mau yang lo, Pak, beli tanah, malu, kamu nak aku belum semeter kan? Mau. Itu caranya meter. Di dasa, Pak. Wih, si manjing limang kali. Yang usah tanam kene mal sajan. Wih, musuh dainan. Wih, lagu cek sengitan, Pak. Eh, si lemah-lemah, cinta, si sengitan, nah, lo ketawa. Bisa ketawa, can aja. Nah, lo di jadi jauh, kita takut nih, ibu-ibu ini, cak kuda nih, ibu-ibu ini. 100% demen ketawaan. Dia nah, lo tuh tadi siapa ketawaan bisa mencret 5 hari. Sing masalahnya canang kita sekali tak gaji 5 kali. Nah, iya, memang harus man ketawaan. Iraga sing terima. 500 ketawaan, pang penting man ketawaan. Cang sing terima. Inggih. Gede basangnya, Nyai, sing oliang purna, Nyai. Purna sengap apa lanjut? Nih, nih, manjak. Gengsi, wala gengsi. Dadi pura kene cang beli canang jadi 5 kali ketawaan. Nah. Kena mabanten, mabanten. Yen sing diraku-raku. Ini mau jadi bandeng, mau jadi. Iraga sing demen urusan meyan itu kayak tuh. Harus gitu. Aku dosa, men. Saja, dasar ahli, 5 kali apa nih, man? Gedeg basangnya, kamu beli canang apa sih, nggak gitu? Mau kayak gitu lagi. Cuma, mak canang. Oh. Bayar 15. Itu bayar sih? 15. Tenang aja, udah. Tidak sih. Tepuk tangan, niki mana luar biasa. Ibu-ibu, ada dok kali kurang ada ngerok-ngerok itu bangun. Ya dok kali kurang pang cara sengap, Bu. Canang dasar kali bayar 15. Ini baru saya demen. Dermawan, Ji. Ya, aku sih demen kudus, kan baca lagi. Aduh, nggak demen sama. Itu jemak ya, kalau bayar 15 gitu. Bayar 15. Jemak besik. Ojol bungut cang promosi. Canang ini kudus ya. Dasar. Ini kayak tak kucit ini. Ini ngelok umi desing. Cinta Cipesung. Apa yang kamu ributkan berdua? Ributkan berdua nih, ngomong tentang jangan. Ini cuma lengah nih. Angkat. Nomor dasa, angkat. Nomor dasa. Nomor dasa, angkat. Ini nanti itu ngangkat bunyi. Bunyi biasa. Angkat, angkat. Bin. Bang. Angkat, angkat. Bin, bin, bin. Yang dia angkat. Bin, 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 bin. Kalau tidak, angkat kaki saya. Oh, oh. Bang. Apa masalah itu? Nih, lu kok lengah, nih. Keren, keren. Kurang lagi belanja. Oh, oh. Li canang, mau tahu sih, Bang. Betul. Suruh yo, belanja. Hah? Canang besik, bayar aja dah, aja 15. Oh. Padahal canang kita sekali sih. Oh. Jadi dua, kan? Oke. Sing pitu tengah tadi nih. Rugi, nih. Oke, oke. Beli. Oke, beli orang sih. Eh, ingat, ingat. Ingat. Ingat, saya mendengar percakapan dari jauh, saya mengerti apa yang kamu bicarakan. Apa maksudnya? Hah? Di jauh lagi benar beleh, ya. Berapa ya? 15. 15 tuh, oh, bro. Itu tengah. Kenapa? Pindo. 15. Ajeng cenah aja, Bro. Ya, sekali. Apa bener? Oh, itu sekali bener, di lengah aja nih. Kan. Eh, dingehang munyi daé, ajin tanah mah sebenarnya di dasar dalé. Nah. Bener, jadi dasar dalé, cuma ya mesti. Sik. Bayah 15 ya. Bener. Sudah jemak ya, Ben, sik. Betul, sik. Mendingan pintu tengah aja nyanain, boleh. Bener, jadi, saya udah kan. Ingat. Namanya? 15. 15 dan Pindo. Pintu tengah. Pintu tengah, Pak Pindo. 15. Ajin tanah, eh? Dasar dalé. Apa bener? Katanya, Plé. Nah. Nah, tuh. Bicara, Plé. Canang bayah cang 15. Nah, 15 dong jadwal. Pintu tengah. Pintu tengah, Pang Pindo. 15. Ajin canang, eh? Di dasar. Kan sudah bener. Nah. Eh, cang, Plé. Ternyata dia di tawang si Plé nih. Ijo. Karena semangat, semangat, besik. Oh, Plé nih. Cik Ujang, nak besik. Cang, ini mah kurang, Cang. Sing ya, ternyata Plé nih. Udah belum nih. Tapi Cang orin. Ya, sing orin. Kamu lengah. 15 bagi dua. Nyén Plé, iya, tengah. Itu tengah, tengah, Pang Pindo. 15. Ajin. Canangé di dasar. Dasar. Udah jemak. Dua. Nyén orin. Cang. Cip. Adi cang Plé. Anak sing orin. Ji, men ci orin cang. Cocok bisa terima. Sing Plé. Cang sing, nah. Berarti kan sing cang Plé. Nyén Plé, Plé, Plé. Sing Plé berarti kan. Kemudian bisanya apa kecok? Kemudian iya orin ci kecok. Nyén orin ci. Ci. Cang sing, nah. Iya, nak orin. Nah, kena. Awak aja kan, itu udah pulas jadi ibu. Maksudnya enggak? Sama ibu tidur, ibu siapa yang mau tidur itu? Kamu macam-macam, jangan begitu. Aku ikut satu. Film-filmnya, sing ngerti apa? Mau ilmu sing ngerti apa? Rajin bener itu, mau gitu. Iya. Di Jawa ada unduk lek-lek aja besok. Enggak. Aduh, sing lek-lek, su. Biasanya lek. Sing gitu. Kemudian ci besu. Besu tengah-tengah ada ngomong, ci bau besu. Iya, ci boleh besu. Tak ada sing ibu ci, yo. Eh, ibu ci jangan wani ya. Bapak, kan? Eh, cek, boleh. Nah, ci, dulu, ci. Ya, ci. Ci, dulu, ci. Aja. Apa ci ngomong, ci? Ini kan beda, ci. Kan sebuah dulang, kan, ci, kayak, boleh semakan, ci. Iya. Eh, di Jogja ada dulu, nak mau berangkat. Mau berangkat, tuh? Bo. Masa iya ada yang ulungan? Enggak. Aku ngakuin ke lek, wah. Lek jalan, eh? Zaman jadi dadi seneng gitu. Enggak dong. Lajen mau mesesano. Enggak. Lajen mau metinggal di jauh jengigel. Ini madan di daerah Lap-Lapan, Banjar Ubud. Di Lap-Lapan, Kecamatan Pejeng. Ledeng. Iya, bener. Apa, apa? Kabupaten Pengosekan. Senangan, Ji, senangan. Timpal, takon, Ji. Ji, senangan. Nah, ya, takon di jalan, nih. Di jalan, ngomong ini. Desa anu, Lap-Lapan. Lap-Lapan. Hau. Banjar apa? Nih. Oh. Banjar sing tahu, Ji. Banjar apa? Ye, ini ada nih Banjar Nangki. Oh, sing tahu Banjar Nangki. Ini Banjar, Banjar Pejeng, Haji. Wis kalah Pejeng, Haji. Ini madan Banjar Karukan. Tidak mau. Tadi no, apa punya apa? Hah? Hah? Itu mangku itu. Banyak lap-lap. Itu mangku itu. Jadi kira mangku deh, super deh. Oh, super. Dia bantu. Dia mangku deh, super, deh setengah. Inggih, Pak. Hah? Inggih, Pak. Inggih. Hah? Bapak Surya Paloh. Partai kita harus mendukung Anies Baswedan. Ya. Dini naik lalu pergino liu dini. Rajin, bo, ada di gini ibu-ibu obat-obat, kok nang bener, kena Cina blok-blok nih. Nah, wikan-wikan, kan? Coba ibu-ibu. Dini nama jaket orang mau lalu. Iya, buat jangan ngomong aja, Cin. Ini buat ada punya, saya kita ngomong. Hei, kalau boy. Ah, kasih jaket. Itu ada musuh ngobles gini. Hah? Itu ada pergi musuh ngobles. Ada nak musuh jadi meklat kan kalau belum. Maksudnya kan? Di rumah musuh ngobles. Sanjo gini kurang. Adi mekledat, Pak. Bungkus rumah gitu. Jadi, udah, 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 udah. Yang dia Apa bahasa? Cing, kurenan cang matakon. Lagi makeledak, aku bersurak kéto cang. Sing mana? Nah, menit. Oh, mau sini. Aku mau nih. Cicing ya. Oh, jelas cicing. Lah. Kemrong. Kemrong gitu. Benar kan? Lugling. Cicing lah cicing. Sing kuluk lah, Cang. Oh, ya kuluk kemrong. Sing, sing, sing. Benar sih lugling. Benar sih lugling. Oh, cicing kemrong. Ayo, lugling, sing. Itu jangan lugling. Terus kan kuat. Pasti mau pada saat Itu, boy. Nah, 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 nah. Yo, kan, yo, kan, kan, bisa, bisa, nih. Nah, kali kupu-kupu taruh. Nah, wajib patung, no? Lomba, tapi patung menari. Ya, hilang limane, Ci. No, no. Oke. Hilang limane, Ci. Anu, patung atu dari itu. Atu. Atu. Yo, menjadi kecil, Ci, urip, Ci, ngingkal, ingkal, boy. Ini bungut sih, gambar. Eh, yén ci dot celana rangé péngal suud. Gambar ya. Sing kéto, yén ci dot celana rangé péngal suud. Suara lo. Betul. Udah nggak malah kayak ben mah kalau tuh. Coba ke suara ada langsung ada. Ayo ada kuang. Betul. Ngomong Cina sesuwun rangno. Apa bentuknya? Iki segede. Wah. Ya kan cuma belus ngomongnya. Eh, lawan cang tukang gangsel, Bang. Nggih. Dan mbok gedé menjepit. Gedé apa gedé apa narau. Biar lawannya gedé-gedé tapi nang demen mencintai seni dan budaya kegedean awakmu. Nggih, jangan ngegong. GTA. Windu Kumara. Apa Windu Kumara? GTA. GTA. Gedos. Griya. Griya. Taman. Taman. Asri. Angsoka. Tangi lagi, mau Cina. Ada cang perumahan griya. Taman Asri. Oke, dia. Sing lo gitu, Mbak Saitun. Sing soro ijo. Ini, Cing. Sing soalnya campurnya dulu dalam. Gue bingung aja, sing, Cing. Terus dong, bingung kok. Apa? Ini orang kita sedang bencana, Bel. Bapak kataran. Keluar dengan ijo-ijo. Ayo, kesebang dia ini. Aduh, kurang aja nih nyangkut nih. Masih ngidang, masih mulai, hampir mulai menyangkut sih ngidang. Tadi itu? Kurang men. Men gedé. Siapa mau kena ngidang nyangkut, Cak? Hah? Apa? Tukang ngusul tuh. Anjing, orang-orang ngedok aja. Yang cuma ci, men tadi ke pura. Sing. Wadah. Bengak, ih. Men itu sudah kau dong. Macam biasa. Tadi? Biasa men gedé, men putu biasa. Ih, tadi bunuh aja kembali. Gambar. Eh, jeding gambar. Cecal lari. Baju lekak, saya mau gambar. Semengan, mara bangun, kencolan masuki, apang kedas buai. Au. Betul, betul. Ngebon. Dada Bang Suki. Ada nih, kepekat jet, kepekat jet, kepekat jet. Jet. Gimana? Kepekat jet. Sing dino. Kepekat jet, kepekat jet, kepekat jet. Kepek, seatur nih cewek ngejah sambil mobil aja dong. Kepekat jet. Sing gitu. Itu sing gitu. Kepekat jet, jet. Ayam ada raksasa. Aduh. Mani cara Prasito mobil. Wah, wah. Ya gitu Prasito mobil ini kayak ini padang aja kudu Prasito. Jangan kadén tuh. Eh, ngomong-ngomong masalah padang suwun ki. Ngomong-ngomong mobil masalah kan, Bu? Di mobil tadi jalan ke pura. Jadi, dia jalan ke pura mobil ya. Bocah kalau ke pura. Dia ngomong, "Wah," gini. Itu ada burung si angkul-angkul. Apa sih yang? Ye, pura itu kena ada di Medal Kori Agung, ada di Medal Kori, ada di Medal, udah wae. Bukan, pura jangan jadi Medal. Pura itu jangan kebogan. Canan. Ya, angkul-angkul, orang angkul-angkul rumah lah. Nyén, nyén, nyén. Nyén apa? Pura, pura. Dicang orang-orang, ya, ki. Pura apa sih rumah? Pura sing rumah, itu maksudnya. Pura sing beli ini, rumah manusia lah. Man. Pura mana, mana dewa. Rumahnya nih. Oh, iya, benar. Nyén, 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 rumah. Manusia. Di pura sih ada rumah. Pura, pura, nyén, nyén. Manusia. Jangan sing pada doang, pura. Oh, di pura sih ada rumah. Ada rumah di pura. Di jauh. Mata buat. Mah, mata buat. Sing kéto. Yén anu nang anu dah ada umah déwa, ada umah manusa, ada umah buta. Yén cerci di umah ji, yén umah déwa jén sangah dané. Yén umah manusa jén balé dané. Balé. Sangah dané. Yén secang umah déwa, jero dané. Jadi jero. Jero déwa ji. Umah déwa, ada pada sangah. Sangah. Ada umah manusa, balé nata. Nata. Umah buta ada lebuh. Lebuh. Cén lebuh, cén madan lebuh. Cén lebuh, cén. Ulang tu, ulang tu, sat lebuh. Lebuh. Lebuh tu tongos pesu apa tongos mencelep? Tongos pesu. Ya, ya. Man. Tongos mencelep. Dia mencelep, kan? Makanya madan lebuh, lebuh. Yén manusa, tongos mencelep ni adané angkul-angkul. Man. Yén ané madan buta, lebuh. Yén jong daro, pemedal. Angkal ada. Sing pemedal, pengranjing, ku ya mencelep sing pengranjing. Pesu betara bara medal. Au. Sing ngerti kan? Ayah, kan ada raksasa. Ya, sing, anu, pasal betara, medal, betara lebuh, pesu. Manusa, ya maksudnya. Ya, angkal tradisi yang di Bali, di tembok itu misi pelinggih. Pelinggih. Misi pelinggih itu pemedal ada. Oh, pemedal. Yén manusa ada angkul-angkul, angkul-angkul. Yén buta ada badan lebuh. Lebuh. Nah, kalau nak konyang lah sikut. Berarti yén nak buta-buta ada lebuh pesu. Ah, yén nak buta-buta pesu lah. Lebuh apa ya? Terus lebuh, itu nanti. Jangan, jadi cangkek, Ji. Macam ni nak buta-buta ada lebuh pesu. Nak buta-buta gitu. Ngomong buta di buta, buta kalau. Oh, buta. Nah, nah, nah. Sampai. Kalau dah awak bagi pada jero pura, pada jadi benar. Ada nganggo kori, kori. Kori agung. Kori agung. Sing angkul-angkul di pura. Sing ada angkul-angkul, kadén di setiap tegak, paling tegak kadén di orang kori agung. Sing. Oke, kan? Ada simbol nih. Oh, gitu. Begitu. Mirip. Bungut sih mesepuk. Ngomong si angkul-angkul. Nah, jadi ini ngomong calonarang, apa ciri calonarang? Calonarang, ciri-cirinya adalah satu. Apa? Sesuunan. Sesuunan benar. Oh, benar. Yang kedua, ada di badan penestian. Penestian. Yang ketiga, ada nyuh kuning. Penestian, ada lantang, nyuh kuning. Penestian. Oh, penestian, kan? Kita ngomong penestian, ngomong nak liak bumi gerunduk. Pesan, ora ya, ketua, selamat, Mas Kang. Iya. Bersama, Kang, dan Doni. Iya. Wong sini, Doni. Oh, iya, kecil. Ubar, Kang. Ada lihat? Ubar, Kang. Ubar, iya. Ubar, ubar, kenapa, Mas, sombong nih? Sampai satu raya, aku senang makan, iki. Pemain, ya, Kang. Lu di sini, di sini, di sini, aja, aja. Baik, ya? Nih, nih, kata aja, Ci. Nih. Iya, maksudnya aja, aja, aja. Tandang, Ci, ya? Tandang, ya, ya. Lihat aja, kudanya nih, kata aja. Ini baru, ini. Macam-macam, kata aja. Cuman, Kang, ini celana, kata aja. Nih, bawa kayaknya, nih, ya. Nih. Langsung dan juga kaplak. Masaut dia. Hai, hai, hai. Cicing deh. Cicing ya, cicing ya. Ya. Angkal yén ada liak dia ci nyeh. Iya dong. Kan nak liak kan nyeh jaraga. Oh, gitu. Beda nih ci nemu liak yén ci nyeh ci ubar. Oh, gitu. Yén ci wané ci né menang. Oh, gitu. Angkal ada ci nyeh yén liak. Cara misalnya majago jadi majago ada liak. Ah, cek jok, asli jok. Banyak belum dia perkosa, mas. Liak itu ya. Liak perkosa aja, oh, nak liak lu. Wani, San. Masih kengkeng. Apa nih jelem, Ji? Nah, apa aja kita buat jelem, Mas, nah. Biasanya bumi ini kerupuk. Ah. Jago, ini jago-jago. Jago-jago bumi. Jago bumi, pang sing ada liak, gitu. Tahu. Hah? Tapi jago-jago. Jago-jago, kene nih. Jam 11, ci majago. Ci majago. Nah, nah. Boleh, betul? Ci majago, ci majago, jam 11. Nah. Maksudnya kan? Man jam 11. Ci majago, ci majago. Nah. Udah ke ci majago. Giliran. Oh, ci majago, jam 11. Ci benar majago. Ayang ci 11 ya. Ci benar 11. Ayang ci majago ya. Tuh, apa? Jadi majago lu. Nah, nah, jam, jago. Berarti ci sing pulas. Ci pulas. Jam 11. Pulas. Nah. Plus. Nah, nah. Plus, kan? Cang majago. Nah, nah, nah. Yén kunci majago. Nah, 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 gitu apa, Ji? Oke, oke. Wongnya saja kulit ini 19, ya. Robin buka tuh. Buka. Sini yang anu, nak. Ada, ini, nak. Tadi, mana nih? Pulas, pulas, pulas. Nah, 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 nah. Ada petir, pukul ci pang bangkau. Nah, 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 nah. Oh, pulas. Jago, jago. Jadi, pulas, pulas. Gila nak bohong. Iya, ngijab, nyencang kenjel, cang pulas. Oh, coba. Cang ja pules, ci majago. Engké. Cang ja pules. Karo seman pules, Dik. Sini, sini, sini. Nah, sini pules. Pules. Sing kéto, ora pules. Lemu getah cang ada ini, ja pules ini, Pak. Nah, kan sih. Sudah, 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 sudah. Oke. Sing, sekan pules mati, tak sing nah. Hanya pules yang jauh. Ngacang pules. Ngacang pules. Ngacang pules. Ondé, jangan pules. Oh, jangan masih kena nambah jago. Sing, sing pules nih. Gaé tidak. Oh, nah, nah, jangan pules. Majago sekan nah. Dak bareng pulesnya. Bareng. Ada cinta. Nah, nah, nah. Adi cang sing mantika aja. Nah, nah, oh, iya, lu cincin satu. Anu, biasa gedul-gedul nih. Oh. Si pules cang ja majago. Wong lagi nyesak lagi. Wéh, aduh, ini gini, gini lagi. Nah, pules, pules, pules. Wéh, wéh. Udah, sudah, udah, sudah. Tuh, dibuka. Dibuka, buku. Oh. Berhadapan ya, berhadapan ya. Cium, cium dia, cium. Oh, pekorot bungut si jadi. Ayo, pules, ayo, pules. Ada sih. Oke. Dingin awakné, Mas, apa juga dingin. Vodka ngarak. Bisa. Ini mana? Rayu ya, pang nyak pules tikel ajak gulung. Ya, kan, sebelah saja. Oh, ini Iwan. Yes. Apa ibu ni ngirup ibu? Eh, bulan, bulan. Eh, mau kelo bahasa sini nyak cak celuluk. Cak, cak, cak. Cak, mas, cak, sama, cak. Ibu kita sing banyak, ya. Iya. Halo. Nanti. Coba nanti. Oh, apa menawa wani kita aku apa itu? Apa? Ada apa sih? Nih, nggih. Ya, nah. Iya, Pak. Menceplok. Wah, saya. Kilo aku 15. Mengganggu. Ais. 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 Lebihan gaya. Ais. Das tinjak, Cing. Wah, batis asam urat. Asam urat sih. Ya, minyak kurang ini, dah. Nah, nunjang lagi. Lemah ini, nah. Apa janjinya? Obat. Aja celuluk punya. Blok, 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 ablok. Ah. Ablok nah. Ablok nah. Hati waduh gini. Sing sakit dong. Nah. Kemudian ki bareng gimana gitu? Hei, boleh di cara ngeliat. Yé, kumaha celuluk? Bener apa ci orang rangda nyak panjang celuluk? Mas Asau. Asau. Ngalih sini badan di pemun selem sarah cucu. Matiang, matiang, celuluk matiang. Cicing sakit. Dua celuluk. Nekat di pemun. Dengkling batis besi. Lantas gitu, yang kena cucu. Mas ini. Ci mula celuluk. Eh, mai ajak bubuk, mai, mai ajak bubuk. Dija di celuluk mau mémé bapa. Oh, bener apa ci kau celuluk? Uyuk, uyuk. Makan ci kiap sih uyuk, uyuk. Wih. Udah, udah bali omong. Udah bali, cek, cek. Cek, cek, cek. Adi omong, nyé, nyé. Nyé. Nyé ngorin mai. Nyé ngorin mai. Ya, ngorin mai, ngorin. Itu jawab. Dadi apa? Dadi uyuk-uyuk. Uyuk-uyuk. Uyuk-uyuk ujan. Uyuk-uyuk liak. Iya, nyén. Uyuk-uyuk liak sing jang liak dong. Nyén, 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 utusan nyén. Utusan. Ajak lagi satu minum. Oh. Kéngkén. Tadi saya setia kawan. Maksudnya, bener kéngkén. Oke, ini di mangku. Hansip, hansip ada jemlong. Aku Ci, setia kawan. Aja. Nih, dadi bondrés, dadi bondrés, dadi bondrés, ci udah diculuk dia. Dasar diuluk. Dasar diuluk. Oh, dugas dadi culuk itu. Dasar diuluk. Dugas diculuk. Tahu. Berarti umur aku. Ada. Coba lengah. Sing dadi, dadi sing kira-kira ajak culuk. Tadi ya, Sing dadi kira-kira ajak culuk. Ini sih, gila aja kita. Coba lengah. Oh, ini, ini. Apa jam, jam, jam? Itu jepit, itu jepit, jepit beli nih. Lek, kok. Kok. Celuluk, celuluk betok aman. Oh, ini apa nih? Ayo kita, ayo kita. Maka sebab itu kebijakan kita. Ngomong kibantinya nih. Nih. Ada kita mau, ada nih. Sik, sik, orang naik. Apa, apa, apa. Tunggu, tunggu, tunggu. Di kompak ya, dua. Nyén ci ngorin mai. Nyén ngorin mai. Wah, yang itu berarti ilegal nih. Perkosa. Perkosa. Ada, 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 ada. Jadi apa sih? Sini, ayo, jangan semua mulih. Kan cuma kurang kebanyakan, dia jangkut. Jadi kena ni kengken. Kengken kena ni. Berapa kita? Kita ni main udah. Oh, pakai kita kerja udah. Boleh. Mau nak? Mau, mau, boleh. Enggak nih. Ini hitung tiga. Alih kedang basang. Tak kongres lah hitungnya, hitung kan ada. Engké ci dong mecacang. Ya, oke, oke, oke. Terus kita gerak sini. Sengket, sengket, sengket. Ciduk mecacang apa dong ciduk? Ya dong ciduk lain, ciduk cacang ini joyo. Iya. Iya, kuain. Oh. Mau menang lo, dengan jawaban pertama cemplung, boy. Kok bulat balik lagi si Bang Bang. Tadi wajah kan jika saya di sini di dia celuluk. Pengen mati hamantun. Engken, ini apa engken? Orang. Oh ya, coba jadi. Orang ngajak bos ini di wilayah susah. Wilayah susah, bos. Di udah main. Dia mau yang main. Ras, ras. Apa mari le? Bos ini, ini semua udah. Ben keblok di. Ada belengan, ada. Kesempatan, jangan ini kesempatan, ada. Ada, ada belengan. Boleh, boy. Boleh. Sing itu karaoke. Oke. Aku mau nape? Dia maksudnya? Yén lek anunya, berarti aku nggak butuh apa. Dekat di bungut aja. Jadi kamu boleh. Eh, ras sunyi yo. Ras. Ras, oh. Ras. Bukan aja keras, arah. Kalau lampu bungut keras sampai. Ah, boleh, boleh, boleh. Udah, amin, alu amin. Damai. Amin, alu. Ah, damai, damai. Udah makanan. Amin, alu. Oh, man, sekolah. Oleh. Ije sonasi hijau. Kasih lama. Oh, kan. Semakin ho, ho, semakin keras. Oleh ya, nih. 25% alkohol Cina ini, wah. Hah? Apa sih? Ah, oleh. Boleh, boleh, bro. Bang, boleh, boleh. Boleh, boleh, boleh. Nah, boleh, boleh. Ini uji jangan dam lagi nih, kene. Ada yang polos ini. Mulai dia pecalang tuh, dia main tadi. Oh, nanti pecah, gitu. Pecah. Ya, sangat kita punya nanti. Ngomong kita ngomong-ngomong ya. Pecah. Aduh. Apa maile? Benci lagi. Apa maile? Kayak singgih. Caca aja singgih. Oh, iya, singgih. Nah. Caca iki singgih sama brek ningkrik gitu. Gua mau caca. Sendep itu bahasanya, Bu. Baru penglihat bisa dari celuluk, baik sombong, Bu. Iya, dia nggak mau. Ada mana? Ada mana? Oh iya, oh iya, oh iya. Aku udah siap ngomong. Wis siap. Wis siap. Bogian gitu ya. Dijo tekan itu. Jadi gini, beliau saja lihat ben pesu. Liu saja. Tuh, malah yang mau lihat. Cing, lo malah. Iya. Cing, lo. Awak keponakan. Jadi, mungkin. Jadi, gini. Enggak. Tangkil jadi, ané patut mula, ané madan. Hilang putih. Lah. Hah? Yuk. Iya. Ih, teko celuluk. Ih, celuluk ini teko bicik. Eh, ya, praktis. Praktis. Celuluk hilang tuh, muluk.